Mukama nayamba health drink. Kyakunywa kya murembe era bw'okinywa tusigara kyekimu. Nyowe tinywana bashema. Ahakuba wanywana omushema toine ky'okumugobaho. Kwonka Diana oti noobiha. Ah, mukama wangye mbwenu onsaasire. Noogamba ki? Ekisumurizo waakinaga hi? Ekishumurizo kyabura tinkumanya n'oku kyabura. Omanya eriigyenda ku twabaire ab'ebigyere naatambuura. Nkakuha ekisumurizo, nkakuha ekisumurizo ky'okubanza waakinaga. Ndakuha kopi ya kabiri waaginaga tuuza kwakira ekyampa eyangye eya kashatu. Hoona si orunaga javu ki mwana we? Ogu n'ogwa muheru. N'okureeba ekibunu kyonka? Eh, n'eishokye aha mutwe? Hapana, waareeba. Mukama wangye onsaasire. Eine, eine n'enanka, eine n'esente ezi naanyenda oruge aha ompeere accountant azitaasye omu kitabo. Waareeba? Beitu omukaha, omukazi owangye warahi, nkaza omu biyungu atakunanka, bazita omu kitabo. Ngyana nobara nanye tinkubaasa kugira ngu zaba zitahikire. Hoona boss egyo emyaka yoona. Eh, niho wizira? Niho nyizira shi naakimarayo. Ekisumurizo niwakujyana eki. Orinzire ebyo mbigyende omu maisho omu ka yangye shi niki? Banza oreke nyabo. Mwami obwenzi nimubukorera n'omu ka yangye tompa kitiinisa. Okasi mukazi otu otwire aha waija hati ka watandika orwari. Tinkubaasa kusiga naateeka ebintu ebi nkaza omu kihungu kutebeekanisa nk'omuntu atatwireho nkashangayo omukazi ari aha. Banza omureebe oreebe esente ezi bakuha n'ezaaki. Obu obwire nibagaba sente. Ogu ti mukazi. Niki? N'omukozi. Ninkora nawe n'omukozi wangye ogu. Manya naabaasa kuba omukozi ogumizemu omukozeseze kimwe. Hapana reka kumbara otyo. Reka kubara, obwo nibwo bwenzi bwanyu bw'abashaija, reka kuza kwekambuwaza. Mukazi we. Reka kuza kukara. Already naakutumira kiriina z'enyama y'embuzi. What do you mean? Reba nkazikiza aha. Reka 4 kilos zaawe oba ni Hati kilos. watandika orwaye. Boss kangyende. Mbwenu byabaire ebyo. Reka sente zaitu nyawe. Barekye. Byabaire ebyo otandeetera obuzibu. Omwe kugira ngu omukazi aze kugira ngu ninkukwana nakyo, bimpe ebintu byangye. Ogyende, oze aha muryango ku ndiize nyigure otahemu. Kare. Ahakuba ogu naabaasa kuteekateeka ngu esente ezi naakuha naazikuha kuzirya. Hati ku okumureebaho ekibuno oteekateeka ngu nooba waaheza. Ayetware. Tokugyerega oti abantu abu nkukora nabo otyo. Iwe tokuza kunkyankaranya. Naabitwara kuriya shona atakagyamu ekiniga. Haza oyetware. Okugyerega abantu abu nkukora nabo nyowe Reka otakankwataho, nyowe tibanteera haza. Haza nyowe tibanteera. Haza nyowe tinteerwa. Mwami, haza mwami, haza nyowe. Haza ninkakiriza. Haza mwami. Mukazi. Mukazi we. Wanshwaza, wanshwaza omushana ngu. Mukazi we torarya enyama yangye. Torarya enyama yangye. Tiwanteera. Torarya enyama yangye. Tiwanteera. Niwe wanteera. Tiwanteera. Niwe wanteera. Tiwanteera. Niwe wanteera. Kora kuri. Niki? Hashi muganda. Oriyo shi? Practice nitugikorera ya Hey, hashi ku bagizire ngu mureke kukora road work hati nimusiiba. Kashi. Amagara shi. Abantu baingi batura aha TV. Yes. Tibakumanya ngu nk'omukanzi abantu tukora ebisasai. Yes. Hati nyowe n'omukazi owange kugira ngu twena turi abazaani. Hey. Nituhika tuzaana mu comedy. Hati noreeba Museveni nanye akagira ngu akatwereka press ups 25. Nanye omuka ninfuna time nkagura akagaari nzaho nzaho. Hati abantu bakiija bagira ngu abashaka nimuzaana. Kandi madam, Ebisasa zaitu wasiiba ota? Nasiiba gye sebo. Nangwa haza mwana we akakora. Ko kahariho Akagira ngu okutuutuka Ashika n'okutuutuka. hariho nanka amatondo g'eshagama. Wakireeba? Hariho amatondo g'eshagama. Nituza omu action. Hati nogamba ki? Hati. Guy was. Apana. Nari mwana mu Rwanda. Ah, bro. Ogure. Kwonka shi hati bwe mwana murwana niiwe orikuba ori ahansi. Nimbaasa kurwana n'omwami wangye hoona sha. Iza nkusihe hariya. Ah, nanda aka akasente nkagyenda. Iza nkusihe hariya tuganire. Aka akasente. Kanyise mukyara. Madamu na kambe mbarekye. Kare sebo. Kare, kare. Yebare kutureeba. Nareka nyije reka nyije kubakarekaho nkakiita kandi hati obu naaba ndiyo ninza kukora eky'akabi era waahirwa munywani waawe ogwo guma omusiime. Kare, bye. Tinkwenda kushiisha gw'okuza kuwumanyamanyira. Nyowe omushana noshika okumanya otakakwana Namushendekyereza. Mama, mama, mama. Warajya nkutaragenda. Warajya nkutaragenda iwe. Mwami, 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 ninkugarukaho. Mwami, ninkugarukaho. Mwami, ninkugarukaho. Mwami, ninkugarukaho. Mwami, nkukorere ki? Nkukorere ki? Hati nomanya. Nkukorere ki? Nomanya waratirwa ori nka tokatirwa. Nyowe tinteerwa kuba nyowe na maawe akatanteera. Hati ekyo orakore. Eriizo otagiraramu. Ayi, tihariho kwija kushwerwa na n'okugarukayo. Nkaija nyizire. Reka ngyende. Kare yiguraho. Kare yiguraho. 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 Mukazi ori omwina zote. Ahi wangire noohamanya. Keretera sitane. Kandi mwami wanyesire sitaani. Omwana woho wokweta sitaani. Reka nkworekye. Reka nkworekye. Nonyoreka ki? Reka nkworekye. Nonyoreka ki? Eh. Hati wanakuja wazo wa mzee ishi. Nenki kandi muhara we. Ruhanga wange. Kumbura mwana wange. Nenki. Shitama ijira hirya. Shitama mwana. Ntabwo n'omuntu arikukurangisha embeba. Ni buhoro. Mama tokukaba buhoro. Hariho wafa. Omushira hakiri kuhaja. Yafa. Munyanyazi. Hariho. Mama, owandeeba omusha yandeera. Yasigaho omu maboko akora statement ubwo. Hariho hawe. Ubwo we naryo shagama. Hapana kandi ezo nizo zirishagama za hati. Omwana yakubangura. Ezi nkosho kunde zose zaka. Ma, munyanyazi kanakuze nawe kayabira atatera. Ruhanga wanje. Toro nange. Anga. Gahoreta. Ruhanga wanje. Wa wananzire. Agarika tingine. Ine yaho muhara we. Toyine garya wese. Mwebare. Mwebare. Yanteera. Yanteera. Owe yanteera ki? Namushanga n'omukazi omu kitanda kyangye. Omu kitanda. Mureke maze kuza. Kirakira ndibanje twayitegereza mwana. Okukushanga n'omusigazi okushanga n'omukazi ondiijo ninga hiine ebyo otamukorera gaki. Iwe mwatandikire. Nomanya bwiho obwo obwire bwa corona butahama yageiremu ezeze za lockdown naki. Karina virus nowanya Corona virus. Yeah. Hati nomanya sister wanje akabaziire. Oyahuda nagenda kumureberera naza omu kumujanjaba. Nije erizooba eryo riritirita ryantereramu. Hati shaaha emwe n'ekibakazi omwazo nija shaaha 10. Simba wakabari. Omazireyo obwire ki? Kwiha ku lockdown yatandika nibwe niija. Obwo munyanyazi ari kurya. Mwami genda mpora. Genda mpora mwami. Hati kuwamarayo okwezi tikwawa tugire mu Lockdown. Lockdown. Lockdown, mama. Okwezi. Yemiwe okabora teekateeka ngo omwana wanje ari wata. Baja nikukyenda ngu tucwe Tararya, omushango. okurya. Tararya. Taranywa. Taranyama owaramwana. Taranaaba. Taranaaba. Nimujangwa egyenjara kira mutabani wanyu otenkwata. Nisingine ku. Nojangwa ekyo tenkwata kumuza kukorereza mutabani wanyu. Tihine okwakugiriraga. Manya wezarangire kumumara enjara niiruko. Kunija nabanza kumutekyera nomanya omuntu agira enjara ezi. Ishatu. Ogwe mukazi obiira ziire ibabiira ariyo. Onama mwana arimu narara uno mujejara. Imuka mutware wese. Nokutai. Ndega Teka mutware. Ndiki. Irwako garuko. Umutware ko. Nenge namutware mutabani wanje ndibi bafuka. Nga ndese yu. Kwanki wali abarayikayo. Bito ubwo mutware Mananje. Ikacyacweka. Reka Okakoratira ngu yakicwara aza kuronda ki? Esiteteya yakicwara aronda ki? Yaraje. Banza oyetereeze omanye ogu mukazi eki bamureetire arakikoraga ninga kikamurema. Mama nico mama nico tata arikuza kubuuza. Reka ngende mubuuze. Mubuuze bambe ninkunda omushaija wanje konka ekyo. Omwana wanje orabaasa ota kumumaza okwezi ngori muroka. Mama reka weza. Reka nje murebe nugu mwana wanje ni okoza kujaja babazire iwe wokumuzara tomwanga kuguma ndakureba hamisho bati batiya oje kimurishi oje yamuzara tinguza yaresiro nyowe na mwana ohite otereze ntereze bi ahabwokuba mbwenu nyowe kankugambire otajya munakwasiza omwana wanjye konka kuza muroka ngo uri kureberera ozire iwe mbaho koreba zire iwe tocyabura niwo kazara abana bo bakangira ngo mbendekire kuzara tubanze turiyera ifu iwe yanzibiri reka umwana kera ati ngo mujyana we kigashini dodo ninga nimukenya mujyana we reka ngende murebe umwana barugo muroka barugo muroka nananyenyije wona wahurira ngo nirokoraza muroko mwana wanje mu mazo kwezi washanga rino ngundi rose kuyoba mutabani wanje nawe aine mitwe mibishi aine mitwe mbi tata aine mitwe omushaija yantera kandi ngenda tuke tukugambira amazima ekiza yaguma kutera ogume mbuze oti tatazaro ribu yaguma kutera mbuze oti konka tatazaro bazo tuzokanyamba nyise mbi mubi ngo mu kibazo cyane nakutera ko nyokora mubinge mu mazara kaneshenda ninga kwe kibazo cyawe yakuteganishije oye wombekere mazara neshenda ubuntakazire nigaba amahurire mabitata konka mbwenu nabwo neshenda rokoze yose mwanje kasha wagitwara insimu yawe nturangine oze yo mugambiro tutoro gambe nasho ngambe nawe taragaruke kutera kare tata reka ngende roko konka mbwenu nabwo biri nabwo kandi nabwo ubirohoyeho agira otenji mzee kinabwo nebiri nabwo nobunabire shwajara yawe obirohoyeho ente zanje zinahireyo tugende tuzigarire nyo bangarure omuka oziteekateekeho ntashi muzeeyi oziteekateekeho zonse muzeeyi kano shangwe nonda kukozesa amarira gabatari bawe gakora amashemererwa ngeshe warebere nakwitaka ryo kwinga ifu kumuyizinga itaka riri mwiziba ryo kwesherera mwente muzeeyi tokahagaga aho ni kurutanywa niba konka kunywera wabagabo nakwishaho tekatekaho muzeeyi bo bare kunshendeza konka taroka mana obariko watwaje otwa mukamwana ayi okambwe nabwo katugambe umuntu nabwo kano nabwo umuntu mutabani we yashwera umwana murungi yashwera nk'umukazi murungi nkogwe yaba ryogo mwana nabwo kandi nabwo shemererwe nabwo mweke bibanja umwongere kajya koroti nibyebyo hati mukazi we ekyanyimusya mukaga gwekiro n'ikintu ky'obusasi mwana nagira ngo tuze twimuke mukaga gwekiro tutereze kayitu yego mwana ukankwatira wantera hagati y'abashiki no byadusangireho tukibuzabuza konka nkakahura nanjye obusasi amahembe shi wareba omukazi atakwasibwa omugurusi ishezaara akabyama nawe omutembo niguza kubahezaho Mwami utazeyo mwami nobaasa kureeta obuzibu mwami mbabaasa kukwitirayo mwami utazeyo mwami utazeyo mukama arahanganye kushaba baase kuba notukwasa ebintu ebi n'ebihikiriza turugira omu kurwana mukama ninkushaba otusaasira omukazi wange abyame nisiza sitaane ninkushaba otusaasira tubaase kuba tukushoboza ogwo n'omuzimu gw'obwenzi konka sheke niki n'omuzimu gw'obwenzi mangu niyiguraho tinde kiriyo basitegira omutego shi. Obundi ekitanda nituwe nohikayo. Ai. Ai. Mama. Ai. Ai Mukama. Mukama ninkushaba onkwase. Warekye. Mami. Warekye Yesu. Norekye ekibigamba omutengo ekibigamba. Ngu nimyama na tata tinkukibaasa. Warekye. Hariho ekiriho. Tinkukibaasa. Kwonka warekye yahereruka. Ngu tuza kufa. Ntuza kufa. Tinkukibaasa. Habiireho kinyuka hatire ekintu kimbe nashobize. Nagira ekitengo napiipa. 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 Napiipa nangu. Mukama shito tuyambe okamutworeka. Ai, Mwami napiipa. Napiipa. Mukama nyamahanga munyambabazi munyarukundo. Mwami napiipa. Wasente n'obutashaba. Ai. Kandi yakaba ari ogumufumu nabe nagira omukama nyamahanga kuronda esente mu. Ai. Mazima kayanga sente nibwezebera. Ai. Mukakumba. Yakuba ari ogumufumu nagira orinda kuza omugore omukazi wanjye akareka kunteganisa. Amina, amina. Mazima kwa sente. Amina. Omukazi wanjye atebekana ayitekana. Ogwo omutego gwako guri aha kugira ngo gwonebese amaka. Amina. Kabanyamanga bwose busirizo gurinde. Amina. Ogurabire omugurusi. Amina. Ukaenda wabyame n'omukamwana. Amina. Mbona bweka mzee yacurire ki? Mama mzee. Na mzee yacura nazirika. Mzee natwita. Nazirika. Konka twine kukimugambira akatari kyokunywa kufa. Twine kukimugambira. Twine kukimugambira. Kubura asheshe buti. Yego. Tuzowa mzee tumweshengereze aze nyenda ogume. Nyenda ogume. Natungura. Turagambira mzee. Omwago nonda kufa. Ah. Mukama ninjende myaka. Yoni nyenda kufa. Mwami twakazi. Mwono je mwago kwabo kitakukumiza. Nyonka omuza nkanene rino. Mzee akaje kiyakora. Nyoko kandeshenda nyoko. Tokubaasa kwikiriza omusika weka akafa akarugaho aba akantu kakye kakore izooba rimwe ryonka ishirikamara shazinga Mwaya kunkoyesha enshobe. enshobi yanka Hapana. Hapana. Munyanyazi. Mzee turakiri ekyo. Hapana. Naza kukwata nakubwita. Reka kugamba ekitego. Emitwaro 20. Reka kugamba ekitego. Ejyo wayeza oginywe chai just omwe no. Reka kubuuza mwana wange. Toli omwana wange. Omukazi we tomwana wange. N'omwana wawe. Gwe toli kola kunkozesa ensobe ngunjambire. bareke kuba sente bareke sente kireke Esente esente tukirashagama Babanje bazisasule. Nagira kukora ekibi babanje bazisasule. Mbona kikora aho sente kari. Ogiye wotakunzire. Konka kandi ona ni muzimu kyokukosa kwiza mukenki 20. Izibali. Mwaija kunkozesa ensobe kitwe kitakakora kakuruga nibyarwa. Ah, ni urugo runo mubazi 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 agukushoberwa ati nkumfe tora. Konka kitebwe tondeka. Hapana. Munyanyazi. Munyanyazi. Kuka mzee uri man nakushengereza mzee maze ntafa. Kirete kugira mwana wanjye ngo afuke. Ntafa. Kugira mwana wanjye ngo aje kufuka. Izibare zibare zimpe. Egi n'emitwaro 3, 5, 5, 6, 7. Waza kunkozesa ensobe konka hapana. 8 nzaba 8 na nyinimbara. 9. Naza kukora ekintu ekitakakora akakuruga nibyarwa. 20. 13 ngamara kwawo. Hapana tora. Yongere sente mwana mutakafa. 14. 15. Muna mukagatwara ezo nganga. Ati nakakwatakwenda kunkozesa ensobe. Tora mwana wange. Aboroheshe. Manya omukazi wowe mwana wange. Akari kanzi mwana. Amazima sitifoka ko kizire ngurufane barebetera muryango buri kasheshe esente zikira amagara zimuhe. Kunkorera cyo cyo. Naruhuka. Waza kukikora. Kinaja kukora ekintu kitakakoraga. Ukikore. Mwaja kunkozesa ekintu kitakakoraga. Reka kurira. Ekikuri gyendi oyikirize okore ekyokwenda kukora. Kikashishagaho. Hati reka ngambire. Noruzimu akinga reka kurira. Arwede. Yaba ready. Iroko. Mukuga. Ngomba kuteganisa. Mwaja kunkozesa ekintu kitakakoraga. Hey. Ruku. Kire amsaye tayire muna mwashe. Kora. Ruku. Mwaja kunkozesa ekintu kitakakoraga. Ngo rero nanyefe akapande. Niwe kwonka. Kinyabaro nkushwire emyaka engahi bari nkushwire emyaka engahi? Twasi emyaka 8. Mbona notetenga emyaka 8 yenkushwire. Nogira ngo ndi musore akaza kunsiiga obuzeyi nkamusiiga obukamwana karwara obukwe. Mazima kyakiri ekyokuza omu bashabi tuza kuronda ba reverand ba masheyi bayi. Muzeyi nagiye kufa nakireba. Ogwo omukazi eri izoba anyebwe amare kutinkiriiba atahe kwarihurira ngu nafaiza nziika. Kunihurira ngu nawe yafa nayenda agira ki ndamuziika. Kandi iwe orutata esente zange zinankuhire teka akanje nanye kakugambira ekyamuhera utahe ebyo bya Nanye byabire ebyo. Kamba sijya rufuyani. Ushangaho. Nanye kakugambira ekyamuhero kitego. Wamureba ogwo. Nanye kitego kakugambira ekyamuhero nanye nkashwa yawe nkishazaara wogu tinkafuka abiri nkamakara diru yayo yafukire. Ankole Actors yabanaye kukibwaho Mukama nayamba health drink. Kyakunywa kya murembe era bw'okinywa tusigala kyekimu. TV West Nehinda. Nehinda. TV West Nehinda. Nehinda. Tukakabirika murigo harakwetwoha. Vene kabeba. Venoha. Kabeba. Kabeba mu ruzungu mbe bantu bagyeta bati. Rat. Banani bagyeta bati mu ruzungu.